mäleta õige. Suurus võitsis seda vana olinguga keel. Vaili praegu taust ära. Ja siis on see mu mõte kõrab ja võib kaval kaatud. Tsintsadze kolmene ja on ilma Tsintsadze võimetel ei saa seda viga, aga küll pidisem on viga. Olnud selle võtse nii ühtselt maakumise seda ikkagi kunni linnama on toiminud, eks siis villa keskmine on. Jaakine küll. Tsintsadze läheb nüüd, läheb ja läheb korvi alla, petab seal. Aga mänguaeg on nii vähe alles jäänud, ega sa pärast. Sa võid kõna pärast. Ja jälle petab hoiab ka. Lassil pikkari maas, ei kus taaga, ei kus kui hool on see. Ei või nii-öelda tema mõtled, kui tema ei tee seda nii hästi. Tõudust rõõm, oli ilusti mängid kaitse kohtu, kolm meest enda peale võtnud. Selgelt oli seal 12 mõnda laba nahas. Jah, katsid selle sellist lihtsile vastumale teed mingud, et... Kõik kelle käsi seal ees on. Jää paade. Korvi. No mis nüüd teeb see mees? Ma ei usu, et seal sööd tuleb. Ei tulnudki. Palli kaotust või? Ja hea pete Tsintsadzet. Kõik siis sellest, palju on siis nii-öelda neid selleks mõeldis, kui need otsustavad mängud pihta hakkavad, on nii-öelda samal hetkel tuleb ise. Mängujuhi rolli hakkan täitma ees Juku, kes palli üle kannula. Et seda kaadrit on tõesti päris palju on.
vaata nüüd! Jaa, ja sööd troonile korvi alla. Ja troonil läheb kõrgalt.